Itum an isi nangkehini pen chepate chengsi pini ke juda. Pini ke nong-e kepajir arni lo. Ba laso asai lo. Lasi nanglitum kadokave tame an arni arve botor pokan ke tame nanglitum chetongsi dak chepate. Si kadokave aphan neli ahin pen suri suri kardom pajirthulo. Kardom. Ilitum Karbi niyom niti lun kan vir rangrang ahomoi, vir rangrang apor, 1974 aningkan karlitang Jonasing Terang lapen Roy Enghi alangtum kepaduksi Karbi Youth Festival Diphu along Karbi Club alongsi kechengsi. Don Jonasing Terang alangli abangke JYL lo, parnam parni lo, non kini teram mana. Hala peso pensi vang vangsi 1993 aningkan ke Zonal Festival binai pu chingvaisi chepate long nangji avarsai pu mathasi Zonal Festival June wise laso ada chingvai chingsai ponlo, lasi Hamren June ta kedolo. Lasi lahelo isi alam abangke ilitum laso aphrang 1951 November 17 tarik. Laso arni abangke Karbi Anglong ilitum district kelonglo. Kechepangrum arni lo. Karbi Anglong ke komane ke ha Meghalaya border, mane ke Nagaon border, mane ke ha Nagaland border, ha Golaghat border, lasonsi scatter, mane along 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 si jai. Ta ilitum Karbi Anglong a district kelong chengte 1951 17 November arni. Non ke council pon halaso arni ta non ke ketalonji aphan chingvai chingsai ponlo, digo. Athe Karbi kechingrum arni lo. Halaso arni abangke district nanglonglo Karbi kechingrum arni. Halaso atum jongsi laso akam klem te pusonte, pini ilitum Karbi akhei ke vir rangrang kali, vir thiek. Meghalaya border kedo atum chomang alam si ingjedun ronglo, chomang a-dress si endun ronglo, chingthangdun ronglo, kalang ma kali di. Ha Nagaon border kedo atum ta Assamese atum pensi Assamese alam ningjelo. Halatum apindeng sumpot si chingthangdun ronglo. Nagaland border kedo atum ta hala Nagamese ningjedun ronglo. Hala Naga dress si latum ta chingthangdun ronglo. Tebon sita halaso ahut Langkung Habe lapen Semson Sing Ingti. Langkung Habe ke a-president lo Karbi Dorbar. Lapen secretary ke Semson Sing Ingti. Lahai atum alanglitum Tongbi dolo, Moniram Langne dolo, dolo. Alanglitum kemathathe. Mo Himsa, mo Bhubisot, mo Ephrang. Isu usu atum ke thangta avedetpo, Karbi akhei ta avedetpo. Laso mathasi alanglitum laso district kehanglok kepalonglo. Athe non ta pirthe angbong akhei kevir dolo. Tsunami ahut isi adip ke akhei avepin, inutvet asarpi lo. Halaso koson ma kuti ma pusi sorkar si ardi. Thik lasonsi ilitum ta mantanglo hoi. Halaso ahut Okhomia pulo durodorshita. Alanglitum jongsi kematha angkang pathethe pusonte, ilitum pini ke bire tanglo. Lasi alanglitum kematha tekang si, non ilitum ta matha pemesi. Ilitum alam aki building sumpot kepareng verji aphan ilitum ta anuttin a-Karbi, a-Karbipo, a-Karbipi anuttin ta laso arpu dolo. Neli along kalilo, nangli along kalilo, anuttin along, abangphutin along. Non nanglitum Nagaon district angtha. Ingti puji, Kro puji, Timung puji, alam ke chethekthek. Nagaon district along alam chethekthek. Alam chethekthek latum. Pilo ko nangke Ingti puji. Pilo ko nangke Timung puji. Alam chethekthek. Alam na ki avelo. Assamese alam nije tu. Apindeng sumpot ta avelo. Assamese atum, Okhomia atum, Garo atum, kopisi kachingthang na. Anas kachingthang. Lasonsi ilitum ta Karbi Anglong ta mantanglo hoi. Tebon seta alanglitum kematha kemesen ajok, alanglitum keboli ajok, pini Karbi akhei reng. Lasi laso kepareng verji aphan, elam elun pute ta ilitum kai ateng kai amang atum adover nangji aphan ilitum bor-i nang. Athe non ahut ke pangtok jailo Assamese pen ta. Lam ni se pangtok jailo. Nagaland border atum ta Nagamese pangtok jailo. Meghalaya border kedo atum ta atiun, ahur, ati-ot lang ta Karbi alam ta belek cha. Ha, pu Nagaon border kedo atum ta, Nagaon district border do atum ta, ati-ot belek, belek cha. Lasi ilitum lahelo kebor-i nangji. Lasi ilitum kebor-i pen ajok non alanglitum panam parni erlo. Ke halai ke itum atirim teram mandam erlo. Lasi hala alanglitum, ilitum dak kedo bom hala alang. Adai non mathanoi pindeng supo. Lahai tame ilitum Kumar sa adima dulu. Lasi hala ka ilitum klemlo pulotangte halahai pen ta itum chingthur dunia tovar tu. Lasi lahelo ilitum isi alam pudamlo pulotangte itu ladak Guru sar, Kulak sar, ape haren, kakethe akethe tu, ite isi alam. Ne practical kelong alam si neli nangthanji. Inut Guru sar aphan pulo, ake sar aphan. Ego nangke arta ta dohoilo. Lahai nangkethek alun alam. Si amen, ajar amen, hem tar, rideng tar, lahai nang, lahai osomar aphan than tekang lo ko pu. Hala pilo nangtha. Piku, ne pili piku ma. Ne jongsi lahai osomar aphan than tekang-et pulotangte, neke, ne anvang avelo tang. Neke hor bong ta julungle tang. Lason jongsi matha rong pulote itum alam aki, itum adhormo pulote kosonsi bari lang, jongsi kam lang, sa kosonsi. Bang jongsi kecharli aning ha, asopo akleng noi, akibi noi, abangvam noi, akorte noi, amuti noi. Lasi halahai ta chethan lagi. Dolo ke lason ke, mane asopo keso tijeng ko. Ai kakorte aphan, angbang ko ko si nangchak tha so son ko. Ko apor ave puji. Mane ke horker wanangji. Koson halak ta kintu ke napelo horker ta bang ko. Aning ke bajang ke po. Bang kaprek adhormo dunde. Bang adhorom dunde. Lason lo pulote koson. Lasi lima nangne kunu sar, kulang sar, habi, ada na turun ta. Laso abangke, pinchom nangne, kethek abostu ke, bang aphan thang ong, me-ong lo lake. Do itum do charli ke, master atum ta nangthan the te itum, itum aphan nangthan dele lang jutlo ji kali ke. Jo lahai abang ilitum munthi parsi puchet nangpo non. Non ove itum jongsi lahai charlidunde, kekan kelun, se atam noi, jar atam noi, jongsi lahai jongsi charlidunde, putangte, moi nisi ke kopilo itum kemanpo. Lasi lahai abangke ilitum kadokave akethe akeding, sarlang sarpi sarpo atum ta bujisi, lahai abang ilitum kethan timuk nangji. Athe non ahut non kethurmi ariso korjang atum tame, risomar atum tame, si amen kecharli aning hang do. Si kecharli aning hang. Lun kecharli aning hang do. Si ketam kecharli aning hang do. Ta lahai abangke kecharli aning kehang abangphu abangphi abangke kethek atum abang kethansi keme. Athe itum ke kap ave, puthi ave, bang akhei athon kali. Ilitum ke kechimum, elang besi itum chimum chot. Lapulo lo, solo, solo, solo. Ketok wak akitap yo he. Bang akhei ke do. Ji ha Bible ta ho. Ha Oxomiya atum ajat jat akitap do, puthi do latum ho. Te itum ke lahai apo ke lupa nang. Chimum.